Alors qu'un scandale a éclaté suite au chant raciste des joueurs argentins, les médias du pays sud-américain ne sont pas complaisants avec leurs joueurs. C'est un nouveau scandale, dont le monde du foot se serait bien passé. Après le sacre à la Copa América 2024, Enzo Fernandez est filmé en train de célébrer dans le bus. Des chants festifs, jusqu'à ce que le milieu de terrain, accompagné par d'autres joueurs de l'Albiceleste, commence à entonner ce fameux chant qui a vu le jour au Mondial 2022, évoquant les origines africaines des joueurs français, et avec quelques propos transphobes au passage. S'apercevant de sa bourde, le joueur de Chelsea a vite coupé son direct, mais c'était trop tard. Forcément, ce chant était assez mal accueilli dans le vestiaire des Bleus, où on compte beaucoup de Français. Wesley Fofana s'est même exprimé sur ses réseaux sociaux. Le football en 2024. Racisme décomplexé, alors que la Fédération française de football a publié un communiqué demandant des sanctions. Dans le même temps, beaucoup de supporters argentins en ont profité pour insulter Wesley Fofana sur les réseaux sociaux après la prise de parole du défenseur tricolore. Et en Argentine, qu'en pensent les médias ? Eh bien ces derniers ne défendent pas vraiment leurs joueurs ni le reste du groupe, et évoquent bel et bien des propos racistes et xénophobes, là où certains internautes ont tenté d'ôter de l'importance en évoquant du chambrage et de l'humour. On voit les joueurs entamer une chanson qui se veut festive, mais qui a la particularité de réunir, en à peine 8 vers, un mélange de racisme, de xénophobie, d'homophobie et de transphobie, peut-on lire du côté du journal généraliste Clarín, où on condamne clairement ce fameux chant. La Nation évoque également un chant, avec connotation raciste contre les joueurs de football français descendants d'Africains. À cette hauteur de notre civilisation, on devrait savoir ce qu'est le racisme pour ne pas glisser comme ça. Chacun doit savoir et comprendre de lui-même que le folklore a des limites, peut-on lire dans Zolé, où on salue tout de même les excuses de Fernandez. Chaque couplet de la chanson est pire que le précédent, contenant des messages discriminatoires, et de la xénophobie, de l'homophobie et de la transphobie, explique de son côté TN. Enzo Fernandez n'a donc pas vraiment le soutien des médias de son pays.